invitaba en Lima, Perú, para atender en el 52 Asamblea General de la Organización para el Estado Americano. Como parte del Reino, me aguardo pedido del gobierno del Reino para me representar al Reino en la reunión aquí. Durante la Asamblea General, no se trata de diferentes temas. Un tema, ¿no? Muy crucial, el tema de Venezuela y el tema de la crisis migratoria debido a la situación en Venezuela. Mes. Debina lo cual con atrás se pone adelante, hubo violación de derechos humanos en Venezuela y cuánto gente por sale fuera de Venezuela. Y en Anan, especialmente mi por atrás se pone adelante, el impacto de la crisis migratoria aquí, arriba, Aruba. Y me hace una apelación en el país ¿no? Para nos atender que cosas que no es un tema serio y para nos atender conjuntamente. País Panamá, el canciller de Panamá también atrás su preocupación para adelante, pero no también mira. Hope e sofrimento de gente que sai fora de Venezuela e por via Panamá para ir direto à América. E também faz uma apelação dramática no país para nós ser a cabeça, trazer junto, para ajudar esse que sai fora de Venezuela, para não ficar na curva de uma situação perigosa sem lançar. Também nos papel de desinformação que tem, a campanha de desinformação, que parece que está convencendo venezuelanos a sair fora de Venezuela de maneira que está fácil. Sendo que está algo hobby peligroso. Também é assim que cruza a mar em Aruba. Está um peligro grande na gente na mesa de gente. Esse aqui também é um tema que nós trata e a violação de direitos humanos na Venezuela mesmo. Que está algo que o país não, hoje em dia não pode aceitar que está passando de um país assim na cerca.